Te kɔn kɛ kuäär mi bä kä maktab sport. Gua̱a̱th lat gua̱a̱th dan cɔal i̱ Sports Army Committee. Kiɛ committee te kɔn ku kua lät maktab kä la rial kɛ kä ɛ kɛn te lät kɛɛl kɛ kuäär. Bä engineer Gash Guane bä welcome guamɛ kɛ bä kuäär la kuäär kɛ bä la kädan bä kul ben jɛ nhial kɛ mɛn dan ba kul bä lat. Go̱o̱r kɔn mo̱o̱r alan go̱o̱r banɛ pa̱thi ɛlɔ̱ŋ. Kɔn diaal ala mëë da kɛɛl. Kä ba rɔ jiɛc kɛ kɛ kɛɛl. Mal kɔn. Canɛ but mal. Tɛ lɔac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dee lät tɛth lɔac dee lar nɛy dee kɔn in kap kɛ ŋa̱t ca rialikä mɛ ŋuɔmɛ. Tɛn ci rialikä ɣöö bi yɛn gaat Nuɛr ti bia tekɛ ŋa̱t bi yɛn a ŋa̱t rɛy runä. Ca tok diɛw jɛ ci kɔr te run da̱ŋ diɔ̱k walɛ. La team ni la ka rialikä bikɛ bin ŋa̱t a gua̱a̱ bikɛ bin gem. Ŋuan kɛ mëëdan kä tɛ wä nambär yɛn kɛ mi ŋo̱o̱k rɔɔdɛ. So kɛ duɔ̱ɔ̱p mi duɔ̱ɔ̱p mɔ bä tɛth lɔcda lo̱ŋ. Bä nhɔk nɛ ɛn mɛ lät yɛn ɛ gɔmɛ ko sport ɛ kɛl mi gɔaa mi pi̱i̱th ŋuɛ̈ni. Ti jakä kä ɣöö dee kä gaŋ kɛ ɣöö dee kɛ wä kä cieŋ ti kɔk ti ci ro̱o̱diɛ lot. Kä pi̱i̱th kä bä kɛ ɣöö mi ci raan te baŋ dee raan wä wä nhiam rɛy ŋa̱rkädɛ bɛ cop. Kä gua̱a̱th ɛnan ɛ go̱o̱rkɛ dee nɛy ti kɔk dee kɛ cop thi̱n. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi duɔ̱ɔ̱p mɔ la̱rä kɛ tɛth lɔaac kɛ ɣöö mɛ ci kɛn ɛ tuɔɔkɛ kä rɔm kɛn ɛ thi̱n. Ɛ wee wä nhiam bä bɛ jɔɔc ɛ gɔaa wee bɛ tekɛ team bä ti ba ka̱n gɔmɛ. Te bi cop kä team ni kɔn la ko̱ŋ rɛy kilil Gambɛl kɛɛliw. Te la cual kɛ kɛlɛm ni Gambɛl te la ŋa̱r kɛ te federation. Ɛ wee wä nhiam dɔ̱ŋ bakɛ mi ciɛn ɛmɔ bakɛ rial kɛn ɔ. Kɛ kɔrɛ dee tɛth lɔaac lar kuäär ɛn tekɛ zirɔn ni kɛ bɛl kɛn kua̱r kɛ rɛy ruec kɛn kɛɛl. Kɛ ɣöö ci kɛn nhɔk ɛ gɔaa ɣöö nɛmɛ bia la kɛ mal kä cikɛ support yɛn bä ci kɛn mathin. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnɔnɔ dee yɛn ŋa̱run ɛmɛ dee yɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Ɛmɛn ɛ guutdɛ kä guur kɛn ɛ bä ni ciaŋ ɛ tuɔɔk kä lipdɛ ɛmɛn ɛ gakdɛ ɛn walɛ. Kɛ go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö dee kɛn min cia la dee kɛn ɛ bi nɛn kä dee kɛ tɛth lɔaacdiɛn dee kɛn ɛ bi lar yɛ. Kä run gua̱a̱c ŋa̱run thuɔ̱k ɛ tin ci kɛn ɛ guic. Ɛ go̱o̱r ɣöö dee luäk yɛ dɔ̱ŋ dee kɛn wä thop kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ bɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p kuŋ ɛ dee kɔ kam federation dee federation kɛn sport commission dee kɛ wä nyuuth thi̱n kɛɛl kɛ ta̱a̱ŋ da̱a̱n dee yɛ kam support kɛ jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p cien ɛmɔ tɛth lɔcdä ɛn walɛ ɛn ɣöö cɛ ben kɛ ciöt maktabada kɛ ɣöö dee riet ɛn da̱a̱n lon maktabada dee ben lar. Dɔ̱ŋ dee nɛy ben kɔn nɛy ti kɔn la kua̱r kɛ kɛɛl kua̱r amɛn di̱i̱t ɛmɛn nɛy ti kɔn ala board members. Particularly tekɛ ruany ti gööl pay rɔ kathin dɔ̱ŋ bikɛ ben yɔ kɛ gua̱a̱k gɛ̈kädɛ dɔ̱ŋ biakä ben ɛn kɛ thak ben ɔ bä te duɔl yɔ dɔ̱ŋ wä jiɛn bi kɛn bi gɛ̈k yɔ kɛ thɔkdɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciën ɛmɔ dee tɛth lɔac dee lar yɛn dee jiök ɣöö cuɔmɔ ro̱dun kä yɛn nɛy ti kɔn ala kuecni nyin bä go̱o̱r jɛ ɣöö bia ta̱a̱ŋdan ŋi̱i̱c yɛn dholi jɛ. Bia rɔm thi̱n gɔaa kä bia ŋi̱i̱c kɛ kurɛ kɛ discipline kurɛ kä kɛɛl. A ci ma ɣöö dɔ̱ŋ dee yɛn kɛ bath kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci mi a duɔ̱ɔ̱p dee wä kɛɛl kɛ ta̱a̱ kurɛ kä. Kɔn sport ɛ duŋ tɛth kä lɔaac thilɛ kui̱c, thilɛ do̱r, thilɛ dhɔr, thilɛ cieŋ. Ɛ duŋ nɛɛni diaal mi ŋa̱r ni ɛ kɛɛl ɛ ɣöö mi cia bi rom ram ɛ ŋa̱r yɛn ni cieŋ tëëk kä team dɔ̱diɛn. Ɛ dämuɔɔr ci näk bi jiɛc. So cɛ näk ni ci bä bi jiɛc ci bi gaak ɛ jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciën ɛ mi wä yɛn kɛ pi̱eth inɛ kɛn dho̱l ti cia cu nɛn bä ni ŋa̱r wardan ni ɣöö ci kur kɛ lëw. Kɛ yɛn ci ŋuan thi̱n nɔnɛ kä ta̱a̱ ŋa̱r mi la ŋa̱r na kä tiam yɛn na kä ŋa̱r na ɣöö gur yɛn sport ni yet ti. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi duɔ̱ɔ̱p mɔ dee tɛth lɔac mi dee lar dee cuɔ̱ŋ nɔ dee ner kuäär kɛ bä lɛ kä kɛ dee ben dee riet ɛn dee bi kam yɛ kɛ dee kɔn ŋa̱ran yu tok dee bi thop bi rɔ̱c bi cuɔ̱ŋ gɔ. Thank you.